karne na. Ti kinapudno isuti na saya at saan na pa nagtakawiti umili. Agbiyak tayo ana urnos kinapudno tapno agragsak itunggal ili. Ni manang itidalan, agawid ni Roger aday gem na. Nakasako ti dua manok, ngem kuna na regalo daytoy apor. Saan kan nga takaw gayem, basit laing ti magunodam. No kayat mo ti manok kakane nagaywan ka. Saan nga agtakaw, ay ay, nagsublimit, ti piyeket na ibatimet gayam. Pinakawan ni Roger Agtatakaw, daytay piyek nga basit ti karne na. Ti kinapudno isuti na saya at saan na pa nagtakawiti umili. Agbiyak tayo ana urnos kinapudno tapno agragsak ti tunggal ili.